Panginoong dam sakit eh. Panginoong dam sakit eh. Oh, pangdang hilaw sa Jesus. Pangdang hilaw sa Jesus. Manpahi hong luang si Bang hong bau saksi Dang ka tekehi Pangdang hilaw sa Jesus. Kasiyan na dihi ka mo. Kasiyan na dihi ka mo. Pangdang hilaw sa Jesus. Pangdang hilaw sa Jesus. Kamo na ating tao na dihi tuwi na pangdang hilaw sa Jesus. Sangga mo na tuloy na sa Jesus kasi asisan ang mga tayo na nangleke yan ang umluan sila. Asisan tayo mo umluan lahi sa nga. Sangga mo na nakabay ngay sunki pa ni Jesus tung pa na anuang si Sante amok luan hidaw ni tunin nanglek kay Jesus rong himan hi. Hallelujah. To i na turhangin tau pa lung daming china na hotel amin tau pa tung lung dam kawin. To Jesus ong ina hangin na nakamama ta tau pa na si sanong luan na lung damong chin lung dam kawni. In fact pin tu ganin tau pa tung lung dam kawni ang sangga mo na de. Oh tau pa lung damong chin tau pa tung kiyam hi hang. Tau pa Jesus si sanin mo luang lahi sang amo. Nanglek kayong iman hi. Jesus tau pa lung damong sangga mo lenaw te tunita kina Jesus ong yin man izata tuakin tahi leitung lo ading khat jong om lo hi ang ngai su paking ni leitung at na lo ading khat jong om lo hi lei pumpi akibo na leya ja ki cha na kha ko ya pai ni hi tua adin Jesus san tunin ki bokin tahi. Hallelujah. Ikha ading ya Jesus san ina kite yi mo tunin ong sob siang sakin